Kanganv thay mana, nzianmei church member guay ta khatni na, kaikhunmei guay ta thuanc kumei ni lam tindauh the. Pastor kanei khou Ravguangc rui suaihiamloumei kum, kaikhunmei guay khou members guay ni Ravguangc rui na amu layna suaihiamlou datmei sw diu twmei tei salou pi tuang the. Kumna tarik kanmei tuang hapta khat tei tarik 17, 18 guay, Tamenglong zone tuang church tamruhna padeih rui na pastor nunc guay hei guangna training hei kumna swlou the. Mi kiu thu church hei gay khou tw tei thu kaikhun gay ni the twmei hei kaniw rui ni katiu suina katiulou ding the. Doctor PC Matthew khatni na Mister CB Matthew kanei rui na kumna resource person swlou e. Kumna na kanei le na zana couple khat rui ni guanglou ta re, Mister BJ Hebel khatni na Missus JC Hebel hei kanei rui ni twna kaniw ganv padeih rui na pastor nunc guay ta katiu suina katiulou ding the. Mi kiu thu seilau thuan hei alungning khou ni Ravguangc rui na katiuloumei zaeng khou kanei kaniw rui ni saloumei khou tei alungning khou ni makumhna ning a bammei tei arammei tuang church hei gay khou tw tei thu kaikhun hei gay nina di the twmei katiulou dat nimei tuang the seilau thuan hei. Kumna godly father, Christian family khou hei ravchaptatmei gaanv, ravchaptatmei pu hei nai ni the. Godly mother, godly children. Ravchaptatmei pu, ravchaptatmei pui, ravchaptatmei nac nunc tei lung khang sw ni the twna kaniw rui ni katiu ranvna katiulou ding e. Hapta khat lungc khou hei khwang 68 nai the. Kumna aniu Sunday lou khwan tau kummei lou khwan hei gospel message hei king khang guangmei hei, gospel message hei aniu khwang khat dawlou e. Kumna gaymei hei gospel message hei king khang ni kummei tei zuna pi zaeng khou rui na khwang makhaina kha 30 minutes na kha kumna kingmei tuang the. Khwang 68 naimei lungc khou khwang khat king the twna kum salou khou lu suanmei la kazauhna kaguayna hei. Kummei thu tu kumna church gay ta nina cho, tu kumna kaikhun hei gay ta ni cho twmei kaniw rui na ranvna kaikhun hei kasiam ra ni de, kum rap tei church gay puni de, kumlana aniu tuang nam hei town hei gay puni de. Kummei zaeng rui na family khou emphasize ni de twmei kaniw ranvna salou the. Thowkumhmei Sunday morning ravkai kummei hei khwang khat rui Ravguangc lat tei king chamlou the. Sunday evening hei ku e tei ni khwang khat rui pri king chamlou the. Friday worship service khou guang e tei ni kaniw 3 hours na dina khwang phay khat 68 naimei lungc khou khwang thumh makha kaniw hei Ravguangc lat hei king daw e. Kum timei thu tu kumna gay ta ni cho twna mi hei kumla nina de, Ravguangc tuang lat hei kaganv thu tisw nina de. Kummei tei thu kaikhun hei thowmei di the. Kaikhun khou tei kaganv hei thangc hei galau nunc guay ni bam the, puipu ni kariu the, kummei zaeng khou kaikhun hei gay ra the, church tu gay puni the, nam ni gay puni the twna sa tuang e. Kumna family worship hei aramei sw khang kasiamhlou the, aniu tuang associate pastor rui na ni prayer items hei tiipalou the, Bible pou ni tiipalou the, Bible tei tina sini paulou the, kumna na huayney na lu swlou the, kumna hapta khat khou 7 hours thowkumhmei family worship swna bammei tei thu khwang chanei hei worship sw ta re kum tina tau hei thowkumhmei rui na 30 minutes na kha pari tei rana bammei tei thu kaniw hei khwang khat makhaina tei hapta khou tei church tuang arrangement tei ni kaikhun tuang tei ni sa kamei kumna as akai thu kalum gayna minute ruhna ni khou tu e tei thu 7 hours ni tang khe kum tina worship hei swsuina sw khang, family guay sw suina sw khang twmei hei thukmei kaniw rui na tamhmei the. Kum zaeng kha, arammei church ani lungning guatna bam e, operation ti suina tiilou bam e. Kumna Bible study hei ni church guay khwang khat daw hei kumna lou the, tingzin service khou tei. Kumna gay thangc khou thu kumna ge kum zat ki, arrangement swloumei lungc khou tei khwang khat daw hei Bible study hei sw ra the. Kumna Ravguangc rui na lulou e tei thu aniu 2 hours ni tingzin service khou tei thu lou khang ni kage naina bam e. Kumlana daula thuan sa kiu thu aniu worship service hei program ni gaymei zaeng khou aniu sw ngam mak bam sini, tingzin service tei thu aniu Bible study hei ni sw suina sw khou kumlana house to house hei aniu talana Bible study hei ni swna bammei tuang the. Mi hei spiritual growth khang ni the, aniu church gay puni the, aniu tuang kaikhunc gay puni the, aniu tuang town gay puni the. Tamenglong guay kaikhunc khatna sini gaymei nai tei thu kandih kabam guay na guay gay puni the. Tau scripture bammei pu tara, Abraham kaikhunc paan khou rui na kandih kaguayna hei suaihiam laa daw tuang the tu e. Hei tei kumna aniu kaikhunc khou rui na kandih kabam guay khou suaihiam laa daw ta aniu ni karam khou, nang kaikhunc gaymei naimei paan khou rui, arammei church member guay khatni kaikhunc guay hei gay pat khang, akaikhunc na kaguay khang khe kum zat ki, thowkumhmei kaikhunc phangna bam khwan e thei, chwncham cham kummei naina bam khwan e thei, tamrauna bam khwan e thei, drug twna bam khwan e thei, immoral khailiak simei tana bam khwan e thei, kummei kaikhunc khou tei ni talouna, kaikhunc akhat rui na kaikhunc akhat ta kasiam damei tuang taanv hei taan nina di the twmei hei, kumna kaniw rui ni ranvna salou ding e, mpeyna kaneilou e, thuanc ku e. Kumna pastor nang guay ni hei tuang dam kalaalou kan the, kumna kaniw rui ni training hei thangc tei gualana sw o twna ni kum sa ting the, kum thena RBCC rui na nunc tei thu training hei lou lana church guay khou titalou e thei gay puni the twmei ni ning na kumna aniu leader nang guay kaphiaklou da the kham kham. Ai the sa e la thuan hei aniu pri hei mata khat rau thau khang sw khou kum zat ki abiak thangc na Bible pou palana duina kha kalumlou dat puni. Mi kiu thu, reyliang khou Ravguangc tuang ningmei tuang target hei thu tabui cho tiki church ta ni rui kaikhunc pui de. Kum thena kamei rui na tamhmei tei aniu zazau khou Thaureymei akhat tuang nchuina chanei na nchuina sa. Genesis chapter 1, verses 27 and 28. Khou ai kum salou e, kumna Ravguangc rui maansei ta damclou the, kata luina damclou the, kamei rui nganvmei lev ntumei damclou the. Ravguangc rui kaniw khou heikumna suaihiamlou the, lungking lungkiuna lungc pat tho, kandih kapwm hei lungc padik pat tho, kumna kandih ti hei sin tho, duipui khou khou, nrui thau rui khatni kandih namru khou kalung bammei khouringh katana ru khou kaipouc sw tho. Ravguangc tuang suaihiam the. Kumna Genesis chapter 3 tuang verse 16 khou tei ni kum salou e. Kamei rui ntumei khou tei sa the, nang pumc rit pu khou, nang ram ryanra ai rui tiipu kan, alai lou puni the, khatni na ryanra na, na puanc puni the, kum bam sini nang gaanv ta kahawna lungc puni, kumna nang kabangc khou bam puni. Kumna salou e, kaikhunc lungc nimei tuang luan khou tei Ravguangc rui na kahawmei tei kum salou the, kum zat ki kamei ningmei tei guang tangc mak khe. Mi kiu thu Adam kana Eve khou Ravguangc rui na kahawmei tei kanei rui na piulou mak khe, kum zat ki Seitaan la tei piu kan the, kum tina khou tei kaikhunc khou tei simei tei lungc guang kan the, kanei kikta khou tei ni Cain rui na Abel ta ni swluai kan the, kaikhunc tei Ravguangc ruina ningmei tangmei tei guang tangc mak kan the twmei aniu how e. Kumlana khou ni paulou dat ni e, hei kiu thu Ephesians chapter 5 tuang 23 tei repeat chalou mak the. Khrista hei kamei rui kan patloumei kapumc phuamling tuang pi swmei kumcna gaanv hei ni now tuang pi e. Thanmei Ravguangc lat chulou thaloumei guay khou suaihiamloumei sw di tho, ta khat pi bum kalou tei kalum khou. Thuanc ku biumei Ravguangc Jehova, nang hei daihmei Ravguangc e, ngammei Ravguangc e, gaymei Ravguangc e. Nang ruina aniu ta chaengzaylouna, asei hei ni tuang bam khou hei zumei guanglou bam e, nang rui zauc kailou o, nang rui zialou pu tho, nang tuang Bumaengh Nthanmei tei ruina mei nsei hei zumei ta kachulou pu tho. Aniu pu khat swna tu kumna lungning cho, khatnina pui khat swna, nac khat swna tu kumna lungning cho twmei Ravguangc nang lat ruina saloumei kumna aniu mata khatna khwan sini nang tuang ringhmei gospel lat tuang king nimei khou aniu panty kabam kaganv guayna maansei lou ta kaluai the Ringhpouc Jisu zanc khou. Amen. Khou e aniu howmei thu Adam kanei Eve khou tei ni salou bam the. Kanei paek kai rap twmei ganv tei latpiu mak nga paek kai the, Ravguangc latpiu mak khe mi mazay khou thaumei thing bang khou tu riu e na kum salou tiki, hei tuang opposite khou tei Seitaan rui nang the, i hei tu tu rap e tei Ravguangc kum rap ni the tw rap. Tunina Eve tei ruina tu kan the, kum timei thu siang tei kumna guang kan the, mi tuang kaikhunc khou tei. Kumna Ravguangc ruina kum bam sini saengzaylou bam ta nganvmei ta tei, Adam ta tei entrust lou bam the. Twmei nang nganvmei bangc khou bam puni the, na kumna salou the. Kahaw thauna khou ruina Ravguangc ruina mi tuang bang kandih kaguay hei Adam kana Eve khang damclou the. Kanei khou ram guayna nselou the, lungking lungkiu kana, kandih kaguayna hei zeliu pat khang ravchaptatmei kik tu gayna lungc guang khang swlou the. Kum zauc ki kanei hei fail sw kan the, suailou kan the. Kum pi zaeng khou rui Ravguangc ruina tu kumna sw dat bo. Noah tw bammeipu hei ravchaptatmeipu the. Genesis 6 tuang 3 khou tei aniu zauc khou the. Noah tw bammeipu na di the, hei ganv khou ta ravchaptatmei kakai khun na di the, nsei baihmei khang na sini ravchaptatmei Ravguangc ruina swnmei tei lungc dam khe. Kum tina mi tuang kiktow guay hei latpiu makmei Adam kiktow guay tei swmut dat khang twna Ravguangc ruina plan sw dat the. Kumna Noah kaikhunc tei thu kalou ni the, kumna mi tuang kandih kathangc sw de ni the twna kamei rui ning pui zaeng khou ruina khou e aniu how e. Genesis 6 tuang 9 khou tei, mi hei Noah tuang pary e. Noah hei ravchaptatmeipu khatnina kakin khou kakhuay maengmei kiu karana khwan e, kamei Ravguangc lev tat nchamna lungc bam khwan e. Kum thena kakai khunc tei thu kalou ni the, gulou ni the twna ning the, baihmei guay thu mut kan ni tho twna Ravguangc ruina duidai tei tiguang the, kumna Noah kaikhunc ta na kha kalou kan the. Kandih kathanc, maansei kathanc hei kumna Ravguangc ta thaymei nunc hei zauc dat kan ni tho twna kumna sw the. Kum ki aniu New Testament khou tei ni zauc kei dat pu khou, Poubauhmei Jisu Khrista ruina lungc guang tang the. Kum ki mi khou ni kaikhunc, simei kaikhunc khat nai dat pu e, Ravguangc ruina swn makmei, Ravguangc ruina kahaw makmei kaikhunc nai. Early church khou tei kaikhunc mei guay hei gay hak the, gay hakna Ravguangc khang kiu kat pat lana kum sw the. Kum ki mi tuang kaikhunc hei na thu, kumna saraamhmei kaikhunc, kanow ni kaganv ni Ravguangc ta mi nammei kaikhunc tei Anania khatnina Saphira kai the. Acts chapter 5 tuang khou verse 3 khou tei zauc kai the. Kumna salou e, khoutei Peter rui kakhou sa the, Anania, tabui swna Seitaan rui nang lung khou padikna nang tuang puat zuanc patmei man tei nsaeklou lana Bumaengh Nthanmei khou saram tu cho? Peter hu khou guang lana saram tuang the, kum sw mi tei Bumaengh Nthanmei hu khou saram tuang the twna Peter rui na sa e. Verse 4 khou tei aniu zauc pui the. Mi puat tei zuanc mak khou tei nang tuang de, zuanmei tang ni, zuanc patmei syan tei nang tuang de, tabui swna mi kumna nang saram ni twna nang ning pat tu cho? Nang maansei khou saram tu hamh e, Ravguangc khou saram tuang e. Peter hei ganv ta pastor swna bam tuang the. Peter hu khou saramhmei Ravguangc hu khou saramhmei tuang the twna kum sa. Hei ding khou tei kamei hei pun kalana bam thei kan the. Kanow ni sa kummei da khou guang dat re. Nang nai tuang syan tu hei na dina cho, na kum sa tiki kamei ni saram dat mak the, kiu de, hei na de na kum sa the. Nang nai ta kumna, chwn cham nang cham ma, nang gaanv ni nang ni saram cham bam tu cho, twna samei ganv, nang gaanv ta thop bam, thoplou tang lana, bammei nang ta kaphay kaban sini khiu mak ge, nang kumna saloumei ganv ta kamei ni pun kai dat lana kumna puan pat dat kan the. Kumna, kaikhunc hei gay kamei ta lou ni e, kum sa tiki, kaikhunc khou tei Seitaan rui na taanv sw the. Kum ti bi zaeng khou rui na, nthiammei ni ramh the kaikhunc khou. Kummei tiki tau hei, Rav ta thaymei kaikhunc ni azu nai, Aquila khatni Priscilla kaikhunc hei, Acts chapter 18 tuang verse 24 to 28 khou tei zauc khou the. Kakai nunc kum nai hei kat pat tuang the, Ravguangc khang kat pat lana Ravguangc taanv hei taanna bammei tuang the. Kumlana Apollo tw bammeipu hei ni kamei rui na dinhmei ganv tei dinc sui cham tei mak pi zaeng khou, Bam Jisu Khrista tuang pary tei centre sw mak khe na, John the Baptist tuang lam khou tei na kha sa bam ti pi zaeng khou, kumna counselling lou lou dana, nchumhmei khou tei zay lou dana, kata tei ni kasiamhlou dat kan e, kumna Corinthia khou pastor khang sw dat kan the. Kumna kaikhunc hei gay kamei ta la ni e tiki Seitaan rui ni ranvna aniu kaikhunc tei taanv sw the. Thowkumhmei kaikhunc khou mobile phone rui na kumna chaengzay la the. Seitaan gaymei tuang de, phone hei kum zat ki Seitaan rui na sinsw the. Kumna kanow ta ni, kaganv ta ni Seitaan rui na sinsw the. Hei la rui na guayna ni zay la the. Kum ti pi zaeng rui na phone hei rui na kaikhunc kaguay the, zay ki the. Kanow kaganv pary raumei ganv ni mak khe, worship swmei ganv ni mak khe. Kumna tau tau ganv khou kaikhunc bakmei simei twmei Seitaan rui na aniu e attack swmei phone rui ni the. Thowkumhmei kaikhunc the, zauh rui the, drug rui the, ntung ganv phuam phamei tuang kheiliak khou lungc bammei rui na kaikhunc bakmei tei phungc guang the. Seitaan tuang kholai pang tei rui na aniu kaikhunc tei sw kasi kei khang, Ravguangc rui tu kaikhunc tei gayna lungc kan ni tho, twna kumna salou pi tuang the tiki, kumna aniu kaikhunc tei sw kasi khang swna bammei mpeyna kha nai the. Gay the, tau hei kaikhunc saeklam tei zay dana salou kan the. Thowmei thu scripture pou pat kanmei tei Abraham ta kauloumei ram kaulou khou tei aniu ni ningtow dat khou, mi kiu thu Abraham ti hei kauloumei hei kamei hei lwmmei, father of faith, lwmmei pu the. Kumtina Ravguangc rui sa the, Ravguangc rui Abraham khou sa the, nang kandih, nang riang nang luai khatni nang pu kai ta lalouna, ai rui nang khou lialou punimei kandih thangc tat tho. Ai rui nang kik ta tikinglou puni the. Kaniw tei zat daihmei sw puni the. Nang hei suaihiam sw diu khang ai rui nang ta suaihiamlou puni the. Khatni nang zanc tidailou puni the. Di kam kha gay kamei tuang lat cho. Khou e, Verse 3 khou tei ni, nang ta suaihiamloumei nunc ta tei ai rui suaihiamlou puni, nang ta siangloumei nunc ta tei ai rui sianglou puni, khatni nang paan rui kandihmei zat kaikhunhmei guayna ta ai rui suaihiamlou puni. Abraham kaikhunc khou Ravguangc rui na suaihiamloumei tei kandih guayna suaihiamlou taw puni the. Kandih khou nai bam gaymei, nowkau nowlouna bam gaymei guay hei suaihiamlou taw khang Abraham khou tei suaihiamloumei tuang the. But the father of faith tw bammei hei, the father of faith, Israelmei tuang pary kahawmei hei Abraham khou rui na kahawmei tuang the. Kanac Isaac lungc guang the, Isaac nac pou tei Jakob the, Abraham, Isaac, Jakob, Ravguangc twna kumna sana bammei ta. Kumna meic kin meic kin kai the, kumlana Joseph tei ni lungc guang the. Joseph hei lungc guangmei ganv khou tei, nam kau ndatmei ganv the, kumna sa tiki Joseph tei hei guangc khin swna, Egyptmei guangc khin swna katei laalou kan tuang the. Kumna Ravguangc rui na suaihiamlou the, materially, Abrahammei ni lungc gay si twmei the, kabangc ni gay the, khikhi ni gayna lungc guang the, khouringh khourou ni gayna lungc guang the. Ravguangc rui na suaihiamlou tuang ni the. Kat pat tho, Ravguangc rui na nang kaikhunc tei tat pat tho, Ravguangc khang kiu tat pat tho tw e tha, aniu ni tat pat rap ni the. Simei guay tei kalou ni the, lungc gay si kiu. Ntha bouloumei, kandih tuang lungc gay, khiu khing, azu guay ta aniu kalou ni the. Hei tei first decision laaloumei kaikhunc khat nai, thu Joshua kaikhunc nai. Joshua suina padeih tuang. Joshua suina padeih tuang, ruhna panguh khou tei kum salou e. Mi hei, aniu ni sai hei, sailou thuan hei, kakumhna sa ngammei nunc sw ni the. Khou e, Joshua suina padeih tuang, ruhna panguh, nangniw rui kata kalum ni mak ge thei, asei, nangniw kapah tho, nangniw pupouc nunc rui Mesopotamia khou kalum bammei rav nunc ta kalum ni ni, hamh e thei Amormei rav nunc ta kalum ni ni, kalum ni cho, ai khatni akai khunmei thu ringhpouc ta kalum kan ni the. Hei aniu tuang latryan sw nina the, tu e. Amormei rav ni nai the, kaniw rui ni rih daw the, Israel nunc guay tei hei kumna kaniw tuang ravchap tei phungc guang the. Kumna Mesopotamiamei rammei ni the, kaniw rui rih ngam lana, Israelmei nunc tei ngam lana, kaniw tuang rav ta tii kalumlou khang sw the. Kum timei thu, Ravguangc khou bammei hei maansei mei the, kum timei thu, Joshua rui na kakhat ka the, kamei ni captain the, meicdaihmei the, kumna kanei kani khou zay lou tuang the kamei rui. Kum zauc tiki, mi tei thau hei Israelmei nunc hei latliu mak khe, gay thangc hei, ravchap ta mak khe na, baihmei tuang kheiliak tei ta ngam mak the, baihmei ravchap tei ta ngam mak the. Kum timei zaeng khou akai na thu, nangniw ta kan sini, ai thu Amormei rav tei kiu kalum lak khe, Mesopotamiamei rav tei kiu kalum lak khe, ai akhatni akai khou anac nac nunc guay thu, ringhmei Ravguangc tei kiu na khat kalum kan ni the, twna decision laa kan tuang the. Hei zaeng khou rui sa hei, arammei kaikhunmei guay ni pu tei, hap di the, nang rui na zaylou kan ni the, now ta zaylou lou tu ta khang lam khana, pu rui na zaylou ni the, kaikhun thu, Khrista hei kapy the, Khrista tang tei pu the. Kapu rui na, now ta ni chaeng zaylou ni the, now nunc ta ni chaeng zaylou ni the. Family worship tu kumna sw khou cho twmei ni, kamei rui na chaeng zaylou ni the. Aniu now khang na kha galou the, now nunc khang na kha galou the. Kum sa tiki, gaanv rui na chaeng zaylou ni the twmei tei, kahaw thauna khou rui na, Ravguangc rui na, pu tei hei nang kaikhun ta chaeng zaylou ni the, twna salou the. New Testament khou, Ephesians chapter 5 tuang 23 khou tei ni, sa kamei ta kumna, Jisu Khrista rui na, kamei theiclou the, khatni na, lwmloumei kaguayna tuang pu sw the, kamei rui na, kapy sw the, twna kum samei ta kumna. Kaikhun khou pu tei hei, guay pui rui na hei mai bam e, income ni gay mai bam e kum zak e. Nang kapi ding e twmei tei, pui nunc guay rui ni, kumna, zay kau thalou ni the. Kum pu khou, mi tuang kaikhun tei, ravchaptatmei kaikhun, gayliangmei kaikhun sa the, sa e. Sina bammei, meic kin guay, nang kaikhun na rui sini, ravchaptatmei kaikhun sini the. Meic baihmei kaikhun kumna lung dat the, Joshua rui na sa kan, baihmei guay thu kum bam sini, akaikhun na thu talak khe. Tau hei ni Hinduism mei guang the. India bam guayna khou bammei guay thu Hindumei sini the twmei rana lung tuang the. Arambai ni Manipur khou kasiam bam the. Aniu thay mak daeng ni, thay kum ta rui na kumna para tuang the. Kumna kaniw rui na aniu oppose khou Hindumei sini the twna rayriumei tei guang bam the. Kum pu khou arammei cha sini, hei tuang pary hei kinglou makmei guay thu, sian ni tini tu, service ni tini the tu e tei thu Hindumei kiu sini sw rap la khou na, arammei guay sini guang ngam kan e tina. Tau hei kaniw rui sw bam the, Hindumei sw swmei tu khou sian ni ti the, makuan maruanmei tuang ta ni taanv the, Hindumei sw makmei guay thu India khou taanv ni the, kaniw rui ning the kum zaeng. Sa e, nang akai khou na thu, ai na thu, anow anow na na thu, Hindumei sw bam the, Christian kiu sini the, ringhmei Ravguangc ta kiu na kha kalum kan ni the. Aniu ni ding tip tina ding ni the. Kumna nang kai khou hei, gaymei kaikhun, ravchaptatmei kaikhun sw e tei thu, Emmanuel Baptist Church ti kalou kan the tuang e. Ravguangc lat di the mi hei alat ni ram e. Tamenglong town sina bam sini, nang kaikhun gaymei paan khou, kandih kabam guayna khou suaihiam laa tawmei kaikhun sw kan the. Kaikhun gaymei akhat tei de, thowmei tho. Hei zaeng rui, meic baihmei kaikhun rui sw mak sini, nang kaikhun na thu ravchaptatmei. Kaganv ni, godly father, godly mother, godly children hei nai e tei thu, Tamenglong town tei kalou puni the, kalou puni the tw tuang e. Hei na ram na, tau hei Manipur kaguay tei a, aniu kaikhun gaymei nai tei thu kalou puni the. Kandih kaguaymei tei kalou khang the tw. Kumna saloumei tei guang tang khang aniu lwm e, Ravguangc rui ni mi hei kahawmei the, kum zaeng rui na sa e. Tuanglou bam gaymei kaikhun guay hei aniu tuang statement hei kumna loulou khou twna ning e. Meic baihmei si bam kan sini, akaikhun na thu gaymei kaikhun, Khrista khang lungcloumei kaikhun, family worship swmei kaikhun, every night zingbangc pum hei family worship swmei kaikhun sw khou, kumlana Sunday, Friday kaguay hei ravkai kummei kaikhun sw khou, kumlana Bible study hei khou lung gutna swmei kaikhun sw e tei thu, nang hei galiangmei kaikhun sw puni the, khatni na kandih kabam guayna khou Emmanuel Baptist Church khou suaihiam phungc guangmei kiu akaikhun sw puni the, kum zaeng rui sa e. Kaigualou khou aniu tuang panty ni khatni na aniu kaikhun guay ni kaigualou khou Ravguangc rui na kummei than tuang pumtan tiilouna, gay khang asi kamei rui na swlou puni the. Aniu ningmei thu si e, aniu tangmei thu guang tangmei tuang le, mi tuang bam khatni khou kum zat ki nang rui na sacrifice sw palou tei tho. Aniu pupouc Abraham kaikhun kumna tii palou e thei, nang taw nang nac nang keng nang ta khou gaymei kandih guay ta sinmei ni lung guang ni the. Sei lau thuan hei kat palou khou kum pu khou suaihiam zaeng tei nang khou rui khatni nang kaikhun khou rui guang puni the. Mathiuna khou Ravguangc na suaihiam sw.